Komið sælir og blessaðir, kæru krabbar. Komið að smá lestri fyrir ykkur. Svona lestur sem ég kalla bara stutt og laggott. Látum okkur sjá. Það greinilegt, kæri krabbi, að þú hefur verið að klára ákveðin kafla í lífið þínu. Kafla sem að hefur skilað þér því sem að þú hefur átt að vona og ég vil meina að hann hafi verið mörgum ykkar frekar erfiður. Þetta er kafli sem hefur gefið ykkur þroska, hefur fengið ykkur til að takast á við ykkur sjálfa og ef þið vill ykkar skoðanir og fordóma og þið hafið þurft að skoða svolítið svolítið mikið inn á við, skulum við segja. En þið eru útskrifaðir og þið hafið útskrifast með ágætis einkunn. Staðan sem þið eru í akkurat núna er óvissa. Þið vitið ekki hvað kemur næst. Og þið vitið varla hvaðan þið voruð að koma. Þetta er svona stundin á milli svefns og vöku. Stundin á milli nætur og dögunar. Og það er óvissa í loftinu og það er ótti. Óttin við hvað sé framundan. Því að við óttumst jú oft það sem við ekki þekkjum eða ekki sjáum. Þetta er nótt og þið standið á ákveðnum þröskuldi hins nýja lífs, ef hægt er að segja sem svo, þröskuldi hins nýja dags og það er undir ykkur komið hvort þið sýni það hugrekki að taka næsta skref, að stíga yfir þröskuldinn í gegnum blæjuna sem þar hangir, að sýna æðruleysi, að sýna óttaleysi og treysta því að það sem fyrir ykkur verður muni verða jafnvel betra heldur en það sem fyrir var. En á meðan þið eruð í þessu einskismannslandi þá er ekki mikið sem að þið geti gert og í rauninni best að bíða aðgerðalaus því að þetta er eins og að vera upp á heiði í þoku þar sem þið sjáuð ekki handa ykkar skil og þá er oft betra að staldra bara við, setjast niður augnablik svo að þið gangi ekki fram af bjargi eða gangi ekki bókstaflega í hringi. En framundan og þar sem þið sjáuð ekki akkurat núna, eins og staðan er þetta sem ég nefndi áðan, eitthvað sem er betra heldur en það sem var. Það er hámark efnislegrar nautnar, hámark efnislegra gæða, einhvers konar vinningur, einhvers konar launahækkun ef svo má segja, eða aukning á veraldlegum gæðum. En til þess að höndla veraldleg gæði þarf maður líka að hafa innri gæði
Og höfundur spilanna sagði alltaf að til að sýna ytri auð sinn þarf maður líka að sýna sinn innri auð. Þannig að þetta spil sem hér framundan kallar á það að þið sýnið ykkar bestu hliðar, ef að svo má segja, eða ykkar besta innri mann, ykkar bestu innri mannesku. Þið hafið unnið fyrir þessari velmegun, hvaða nafni sem hún nefnist, og efnisleg eða ekki efnisleg, hér velmegun á alla kanta. Þetta auður í margvíslegum skilningi. Og ég segi auður því að þetta spil heitir Wealth, þannig að þetta í raun og veru ríkidæmi. Kannski betra orð. Skiptir ekki öllu máli. Ferlið hálfnað. Þið eru staddir í miðjunni. Þið eru staddir í einskismannslandinu, kæru krabbar. Og nú bara að sýna þolinmæði og taka á móti þessu ríkidæmi sem að á leiðinni til ykkar. Rúnaspilið ykkar hér talar endurnýjun og uppstokkun. Þessi endurnýjun krefst aðskilnaðar frá hinu venjubundna lífi og bendir til framtíðarinnar. Og þetta talast alveg á við það sem ég var að segja. Jafnvel þeir hlutir sem þú hefur talið þér óaðskiljanlega verða að víkja fyrir því skrefi sem þú tekur til endurnýjunar og þroska. Og það útskýrir líka það sem ég ætla að segja varðandi staðinn sem þið eru á í dag. Að þetta skref sem þið takið við þröskuldinn, það ekki víst að þið getið tekið allt með ykkur sem þið hafið núna. Þannig að það ákveðin hreinsun, það ákveðin aðskilnaður, eins og segir í rúnaspilinu. Þannig að þið megið bara gera ráð fyrir því að taka þetta skref með kannski léttari poka á bakinu heldur en áður, og að þið getið skilið við ykkur allt sem ekki hentar ykkur lengur, eða bara allt það sem ekki þjónar ykkur. Þá það í raun og veru besta niðurstaðan. Því að þið eruð að ákveðnu leyti að fara að hefja nýtt líf með nýjum auðlindum, skulum við segja. Kæru krabbar, svo mörgur þau orð. Ég þakka ykkur fyrir að horfa og hlusta. Gangi ykkur sem allra best. Ljós og kærleikur.